Ассаламу алейкум, махкой. Так, вайна тахана 4 сентябрь ду шуна. ХӀинццехьа 19 часов 17 минут вечера. Францера вай цхьа ваша ву телефон етташ, цхьа деэш гӀо оьшу. Ютуб чу хьула нахе али, чӀогӀа хьажахьара боху цо. Да ву цуьнан хӀинца Москва хьавогӀуш поезд тӀехь. ТӀаккха поезд Ницца Москва бу. Прибывает на Белорусский вокзал сегодня ночью, сегодня, 4 сентября ночью в 22:30. Цигахьа вагон 358К ву, воккха стаг ву и, седой волуш. За 60 лет ду боху цо цуьнан. ТӀаккха иза шен операци йина, шен могуш воцуш, инсульт йолуш ву боху и, тӀаккха цуьнан телефон перестал отвечать, связехь воцуша, хӀинца цунна хӀума могуш воцуш хӀума хилий те аьлла, чӀогӀа сагатдеш ву цуьнан кӀант. И цхьаъ цига тӀе вахана, и могуш-маьрша ву, вац хьажахьара, цхьа а нохчи хир варий те цигахь бохуш, дехар деш ву. Цундела шайн аьтту белахь, шайн оцу Белорусский вокзал юххехь, цига тӀекхоччехь цхьаъ велахь, хьовсийша цига, чӀогӀа дехар дара шуьга. Аса сайн бойзучаьрга эр ду, но йисана дукха хан яц, дисана кхо сахьт бен дац. А по Москве уьш тӀекхачале, уьш генахь белахь, хан дукхахйийр ю цигахь. Цундела шаьш Белорусский вокзал юххехь цхьанхьа делахь, хьовсахьара шу, чӀогӀа дехар дара. ТӀаккха хӀара сообщение Москвахь Ӏаш болчаьрга а, мелла а, короче, шайн аьтту болчуьнга дӀаса а яхьийтахьара аша. Нагахь санна и стаг просто телефон болх беш йоцуша, ша нормально могуш-маьрша велахь, Дала мукъалахь иштта хуьлийла. ТӀаккха аша и цхьанхьа эцу гостинице, иштта встретить вина цхьанхьа гостинице дӀатарвича, кхана сарахь юха Нохчийчу цӀа богӀуш болу Казанский вокзал тӀехь поезд тӀе хаа везаш ву и. Аса иштта цхьа накъосташка заранее уже ала а аьлла, цига хьаэцна оцу гостиницера оцу поезд тӀе дӀавуьгуьйтур вара и. Но тахана кхо сахьт бен хан яц хӀинца йисана. Цундела мелла а цу юххехь цхьа а хир варий те аьлла, иштта гӀо оьшуш хьал дара-кх. Дела реза хуьлда шуна массарна. Поезд Ницца — Москва, Белорусский вокзал, вагон 358К аьлла. Иштта ю-кх. Цуьнан цӀе, так, цуьнан цӀе хӀун яра? В общем, ас цуьнан цӀе хӀокхунна хӀара видео хӀинца выложить еччахьа, оцу название цуьнан цӀе язйийр ю шуна, хӀинца хьажа хьаьжча. Название видео ас цуьнан цӀе язйийр ю шуна хӀинца. Хьовсийша, гӀуллакх дора аша, Дела реза хуьлда шуна. Цу чохь нохчий схьахетарехь, и цхьаъ бен хир а вац шуна. Иштта хӀара мелла а Москвахь Ӏаш болуш нохчашка шайн хуучаьрга дӀасаяхьийтийша, цига цхьа а тӀекхочийла хир варий те цунна. Дала аьтту бойла шу. Если связи довла дезаш хилахь а, телефон тоха езаш хилахь а, цхьа хӀума хатта, 8 928 002 56 56 вай номер ю шуна. Шайн срочно хӀума долчу хенахь хьатоха, Апти бохуш кӀант ву шуна на этом номере, цо сразу хӀун ду, мила ду соьга хьаэр ду шуна. Дела реза хуьлда шуна, Дала дукха дахадойла.